Mira, un perro no te juzga, un perro no te exige, no te pide ni que seas más exitoso, ni más espiritual, ni más guapo, ni más perfecto, ni nada. Solo está, y está contigo. Está en silencio, está en una fiesta, está en los días de gloria, en los de fracaso, cuando estás hundido en la mierda, y en todo. Te reconoce incluso cuando tú te olvidas de quién eres, ¿no? A él no se le olvida. Te espera sin mirar el reloj y te ama sin necesitar una historia para hacerlo. No necesita un motivo, un porqué para amarte. Un perro no quiere que cambies, solo quiere que estés presente, real, humano. Y a veces el mayor maestro del amor tiene 4 patas y te mira como si ya fueras suficiente.